I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. Like this, I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Oui, d'accord, mais Ok, on a fait ça. C'est vrai qu'elle a télécommandé. On appelle. pide pour la télécommande. Dommage, prochaine fois on appelle avec les tracteurs. Allez, regarde-le. Ouais, même gens encore. C'est dommage. Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I know it when I make you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I know it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Ok, il met crasé, ben vous l'autre appareil. Oui, fais vite les mots, puis il faut aussi. Ok, ça y est, moi je fais avion là, mais ma basse, mais regarde ça. Mission control, do you read me? Send me my coordinates. Dommage, nous pas télécommander. Nous juste faire comme ça.